L'homme s'efface sous le soldat. La servitude militaire est lourde et inflexible, comme le masque de fer du prisonnier sans nom, et donne à tout homme de guerre une figure uniforme et froide. Aussi, au seul aspect d'un corps d'armée, on s'aperçoit que l'ennui et le mécontentement sont les traits généraux du visage militaire. La fatigue y ajoute ses rides, le soleil ses teintes jaunes, et une vieillesse anticipée sillonne des figures de 30 ans. Cependant, une idée commune à tous a souvent donné à cette réunion d'hommes sérieux un grand caractère de majesté, et cette idée est l'abnégation. L'abnégation du guerrier est une croix plus lourde que celle du martyr. Il faut l'avoir portée longtemps pour en savoir la grandeur et le poids. Il faut bien que le sacrifice soit la plus belle chose de la terre, puisqu'il a tant de beauté dans des hommes simples qui souvent n'ont pas la pensée de leur mérite et le secret de leur vie. C'est lui qui fait que de cette vie de gêne et d'ennui, il sort comme par miracle un caractère factice mais généreux, dont les traits sont grands et bons comme ceux des médailles antiques. En général, le caractère militaire est simple, bon, patient, et l'on y trouve quelque chose d'enfantin, parce que la vie des régiments tient un peu de la vie des collèges. Les traits de rudesse et de tristesse qui l'obscurcissent lui sont imprimés par l'ennui, mais surtout par une position toujours fausse vis-à-vis de la nation et par la comédie nécessaire de l'autorité. Que l'écrivain qui a le mieux parlé de la grandeur militaire ait tant souffert de la servitude est un beau trait. Je garde une sympathie fraternelle pour la jeunesse de Vigny. Enfance triste et choyée, tendresse sévère et jalouse, je vous ai connu. Mais non, cette misanthropie précoce, ce pessimisme stoïque qui furent engendrés chez lui par la rupture avec l'Empire de sa famille royaliste. Non, cette horreur du collège que, comme Barès, il ne peut supporter. Non, cette sauvagerie sombre, triste et défiante. Qu'il dut souffrir, cet enfant élevé dans le culte de l'honneur et vivant naturellement dans le sublime, tant que les victoires de l'Empire, qui étaient celles de la France, furent aussi à ses yeux celles de l'ennemi des siens. Ce n'est pas une foi neuve, un culte de nouvelle invention, une pensée confuse. C'est un sentiment né avec nous, indépendant des temps, des lieux et même des religions. Un sentiment fier, inflexible, un instinct d'une incomparable beauté, qui n'a trouvé que dans les temps modernes un nom digne de lui, mais qui déjà produisait de sublimes grandeurs dans l'Antiquité et la fécondait comme ces beaux fleuves qui, dans leurs sources et leurs premiers détours, n'ont pas encore d'appellation. Cette foi, qui me semble rester à tous encore et régner en souveraine dans les armées, est celle de l'honneur. Je ne vois point qu'elle se soit affaiblie et que rien l'ait usée. Ce n'est point une idole, c'est pour la plupart des hommes un Dieu, et un Dieu autour duquel bien des dieux supérieurs sont tombés. La chute de tous leurs temples n'a pas ébranlé sa statue. Une vitalité indéfinissable anime cette vertu bizarre, orgueilleuse, qui se tient debout au milieu de tous nos vices, s'accordant même avec eux au point de s'accroître de leur énergie. Tandis que toutes les vertus semblent descendre du ciel pour nous donner la main et nous élever, celle-ci paraît venir de nous-mêmes et tendre à monter jusqu'au ciel. C'est une vertu tout humaine que l'on peut croire née de la terre, sans palme céleste après la mort. C'est la vertu de la vie. Telle qu'elle est, son culte, interprété de manières diverses, est toujours incontesté. C'est une religion, mâle, sans symbole et sans image, sans dogme et sans cérémonie, dont les lois ne sont écrites nulle part. Et comment se fait-il que tous les hommes aient le sentiment de sa sérieuse puissance? Les hommes actuels, les hommes de l'heure où j'écris, sont sceptiques et ironiques pour toute chose. Or, pour elle, chacun devient grave lorsque son nom est prononcé. Ceci n'est point théorie, mais observation. L'homme, au nom d'honneur, sent remuer quelque chose en lui qui est comme une part de lui-même, et cette secousse réveille toutes les forces de son orgueil et de son énergie primitive. Une fermeté
invincible, le soutient contre tous et contre lui-même à cette pensée de veiller sur ce tabernacle pur qui est dans sa poitrine comme un second cœur où siégerait un Dieu. De là lui viennent des consolations intérieures d'autant plus belles qu'il en ignore la source et la raison véritable. De là aussi des révélations soudaines du vrai, du beau, du juste. De là une lumière qui va devant lui. L'honneur, c'est la conscience, mais la conscience exaltée. C'est le respect de soi-même et de la beauté de sa vie porté jusqu'à la plus pure élévation et jusqu'à la passion la plus ardente. Je ne vois, il est vrai, nulle unité dans son principe. Et toutes les fois que l'on a entrepris de le définir, on s'est perdu dans les termes. Mais je ne vois pas qu'on ait été plus précis dans la définition de Dieu. Je suis l'impassible théâtre que ne peut remuer le pied de ses acteurs. Mes marches d'émeraude et mes parvis d'albâtre, mes colonnes de marbre ont les dieux pour sculpteurs. Je n'entends ni vos cris, ni vos soupirs. À peine, je sens passer sur moi la comédie humaine qui cherche en vain au ciel ses muets spectateurs. Je roule avec dédain, sans voir et sans entendre. À côté des fourmis, les populations. Je ne distingue pas leurs terriers de leurs cendres. J'ignore en les portant les noms des nations. On me dit une mer et je suis une tombe. Mon hiver prend vos morts comme son hécatombe. Mon printemps ne sent pas vos adorations. Avant vous, j'étais belle et toujours parfumée. J'abandonnais au vent mes cheveux tout entiers. Je suivais dans les cieux ma route accoutumée sur l'axe harmonieux des divins balanciers. Après vous, traversant l'espace où tout s'élance, j'irai seule et sereine, en un chaste silence, je fondrai l'air du front et de mes seins altiers. C'est là ce que me dit sa voix triste et superbe. Et dans mon cœur alors je la hais, et je vois notre sang dans son onde, et nos morts sous son herbe, nourrissant de leur suc la racine des bois. Et je dis à mes yeux qui lui trouvaient des charmes, ailleurs tous vos regards, ailleurs toutes vos larmes, aimez ce que jamais on ne verra deux fois.